kha, fridge bisingni marinate khlai. Piece kwbangma riwi rikha. Huit nai paikha, guriya mairum no. Happy hangrai, jotono a khamsa kha khaksa tiki. Bangwi khlai paikha. Mui colour naiki, bwswk ri drop, dhoniya bakhor bo riwi rikha. Kisani samung paikha, je phungai nai khaino khulumna thangwi tongo, para o khulumna nango. Tini bimango boroni mukhuisi. Hello everyone, jotono sari kaham, tabuk hinkhe iko a fridge bisingni marinate khlaijak kariwi nai, iko yango baja khai tongo, phirokjak iko omo thok kwbangma riwi nai, abo piece kwbangma riwi rikha ang, waisa baino karibo kotor bwla aboni bagwi, hinkhe omo jotono khaibai nai, hinkhe o jaga khai a kari naikha, omono kholobwi rikha suwi nai. Omo hinkhe iko amon bangwi khainani bagwi lairu bai tubukha omo, o suya kono huit nai paikha, omo hinkhe waruk 10 takani bai tubukha chwng tini melani. Omo khe chini, omo hinkhe kwtwi, omo hinkhe guriya mairum no, o machine o gura khlainai nai paikha tai iko o jaga 4 kg tong. Twi bai marinate khlainai, fridge o dai kwlangnai tini horo, khwna phungo khe khlainai tei awan bora, narikela rok riwi nai khainai. Mo hinkhe mo bo tini no khai kwlangnai awan bangwi. Hinkhe ang tabuk a baja sel tongo, hinkhe jotono no happy hangrai, jotono enjoy khlaidi. Bye. Phirogwi rikha, tei srasa porno parinai, kwchak kwchak wngkha hwnkhe. Aswk chak thukya khe, tei kisa lukcha rwi phai hwnkhe ba, doi muya ta. Hinkhe ang a baja khlainai, tabuk hinkhe iko a bikhi bwtwi baja khlai paikha ta, hinkhe phantok thainwi riwi nai khlai paikha, hinkhe last o dhoniya riwi rikha naidi. Ani a bikhi baja bwswk thokno, hinkhe ang hinkhe to belai no thokjago, sab sab thokjak sabaidi a bikhi baja no. Hinkhe yango ani a baja serinai joto kwchak kwchak khlainai fridge o dawi tonikha tabuk hinkhe thanda wng tongkha hinkhe ba ang fridge o dai rikha tabuk hinkhe. Omo hinkhe chini tini lebu nadi, baba bo paikha, ang bo paikha, hinkhe kwbangma wng thangkha. Yango hinkhe eko awan bangwi khaina bagwi awan guriya mairum som rikha ta. A few moments later. Hello dol rok, nahari ang khai phaising se a baja khai paimani, tak tei waisa ma khai jasoka. Tabuk se ani logini twi ri phai jasoka, teisa ano hala mobile nai tongnai, a khamsa kha khaksa tiki. Yango hinkhe, eko yango khaibiya ko. Hinkhe tei mo khamsa khe ano hari hinjakna kiriwi tongkha ang, ani logini bai. Mobile naikhe naikhe pogwi thangphio ekdom. Hinkhe omo hinkhe to wak bahan mui song tongo. Wak bahan mui song tongo. Sokol tulung tulung suko. Hinkhe omo bo bini sakni thok kogwi thamchi thamchi wngwi rasike tei kisa tongthai bwtwi rinai ang o jaga. Hinkhe wak bahan tei srapsa por hinkhe bwtwi rinai, omo bo phirogwi rigwna. Finally, chini awan bangwi khlai paikha. Omo hinkhe ama khlai paikha, ang to khaina rwngya. Hinkhe ama swnamwi kwlang paikha, hinkhe khwna phungo ruk sinai ta. Hinkhe khwna di, bwswk naithok naithok khlainai swnamkha. Sabo sabo awan bangwi swnamna rwng, comment khai sabaidi dol rok. Mo hinkhe lairu bara wngkha tei waru kisa. Jotono no hor kaham, norok ani background no kisa kisa khwnai tongkhana, tini to hangrai ni din, ati ati ba jotono gan tamwinai hangrai tonglaio, enjoy khlailaio, hinkhe ani mui bo mwnwi thangkha naidi, bwswk thaya thor thor wng tongsoka ani mui colour naidi, bwswk naithotok wngwi nai mui kariwi rikha thangno ang, elaichi ri rikha last o, dhoniya riliya. Elaichi waisa risa siwan hinwi nai, hinkhe ani mui bwswk Naidi colour naithok sukha, ekdom kwchak wng tongkha. Mui somchanai naimani mar kheno thokha, ekdom bwtwi ranchichi kwlainai karikha. Eko omo hinkhe mui songchwtwi ang aa baja sermani, omo bo jotono serwi paikha, ekdom kwchak kwchak khlainai. Omo hinkhe nola aa, hinkhe diboro thaising diboro tumani hinkhe, diboro tumani hinkhe aa kotor jat, mane rod aa kotor jat, mo khai rod phano chikon jat ta nola. Local ni mangno chwng tini aa tubumani. To manwi song paikha tabuk, hinkhe yango mui rok song baijak tabuk kholop rikena, hinkhe ang to mamwi somong somong naidi, dress rok khugwi ma naikha, kolom mani, kolom mani, kolom sukha, song sukha ang tini. Hinkhe khwna phung ai khe awan rok khaina nango, manwi rok songna nango. Teisa haya hai khwna bo jamila, tini to paikha, tabuk no yakni yak suinai, kisa rest khlaigena olo mai chanai. Hinkhe norok bai olo malaiano, bye. Good morning, hinkhe mo hinkhe miya horo marinate khlainai, fridge o dai kwlangmani awan bora khlaina bagwi narikra rijak, mo hinkhe si wngkha kwtwi bai. Yango tei kaisa hinkhe som bai simi khlainai, mo hinkhe babani bagwi. Good morning everyone, hinkhe eko ani aa mui songmani bo mwnwi thangkha naidi. Tabukno kariwi ri drop, dhoniya bakhor bo riwi rikha sakao. O jaga hinkhe phulkopi, alu tei motor bwchwlwi khlainai song rikha ang ano. Tei mungsa songkha tini phungni mui hinkhe eko kotok mungsa. Mo hinkhe to miya horni aa bwkhi, aa bwtwi baja. O jaga tongo. Por mangso songkha miya horono, hinkhe tini aswk songkha paikha. Hello, hwnkhe ang kitchen ni samung paikha, je phung ainai khaimani, mai mui songo ang hinkhe, hwnkhe ama hinkhe awan bangwi tei awan bora khlaio, hwnkhe ani logini hinkhe beson bai badhakopi no pokora khlai tongo, tabuk ang thang naigena bom samung da paikha paiya, borok khe baire o khlaio ta, hor bai khlaio, hwnkhe ang khai gas bai song paibaikha, hwnkhe amui mungsa tei kodom mungsa songkha, hwnkhe miya horo to wak bahan song paikha already no, hwnkhe aboni pore aa bikhi baja rok tongo, hwnkhe aswk bai chwng tini hangrai khlai lai sinai, chalai sinai tei awan rok. Hwnkhe ang tabukno samung painai, kitchen rok ui paikha, hwnkhe aswkno tabuk ang bono phunukgana thangwi tongo. Norok ani logi o paisa nai tongo. Tabuk hinkhe ani logini baire o pokora serwi tongo, naidi eko borok bwswk jani agukha naigena, jotono selai tonglaio o jaga o, ani buprang masa tongo tei baba tei ani logini hinkhe naidi borok selai tongo buha bwsa. Bongni pokora hinkhe yango bo awan bangwi mwnwinai kariwi tonikha damla o. Hello, hwnkhe chwng tabuk yongno khulumna thangwi tongo. Para o khulumna nango, hangrai din hinkhe bosor poron din hinkhe khulumna thangwi tongo chwng tabuk. Eko. Ang tukui musuk paio, hwnkhe khulum paigwna kho, hai pore sawan chalainai. Tabuk hinkhe chwng khulumwi tongo, ama swkang khulum paikha, hinkhe tabuk ani logini khulumwi tongo, omo hinkhe jotoni slai yong bwrwi kotor, hinkhe chwng bono bosor brum brum no khulumbo, hinkhe taklai bosor bo haino hai tukui muchungnai khulumbo, o khali khlainai ta. 2000 years later. Tabuk hinkhe chwng nok kaisa no awan bagwinai chalai tonglaio, yango hinkhe maya bwsa chwngbo phaikha, hinkhe tei bachwi songbo sokpai kho gwja, hinkhe chwng maya khuisuk ang hinwi chawi tonglaikha. Tabuk hinkhe.